Ora a yega pa par bai elekshon ku un lider nobo, un lider ku bo por konfia i un lider ku boso por ta orguyoso di dje. E ta dinámiko, e tin vishon, e tin kapasidat, e ta íntegro, e tin eksperensia. I e ta hóben i e ta on the move! Mi ta konta ku boso ta mira i pueblo di Kòrsou kompleto ku ta mirando nos awor akinan, mi ta konta ku boso tur ta mira loke mi ta mira. Un futuro briante ku par na kabes. E siguiente lider, esun ku ta bai liderá e lista di par, esun ku ta bai hiba par un bia mas na viktoria, e lider polítiko nobo mi ta presentá na bo, Eugène Brakke! I mi ta laga e palabra, i mi ta pidi bo Eugène pa sinta mi lugar aki nan, mi ta laga e palabra na nos lider nobo, nos lider politico hoben, dinamico i on the move. Eugène! Ami un danki na Zita. Danki kabayeronan, miembronan di prensa, paristanan, pa mi sigur ta un gran honor pa ta sintá akinan awenochi. Un honor inmenso mirando e karanan ku nos tin na muraya, nos gran lidernan. Mi ta kòrda komo hóben mi tabata presente den e sala aki Ora nos lider fundadó, Miguel Curiey a pasa e batuta pa Etienne Eis. I despues Etienne pa Emily, otro gran lider ku a hasi kos grandi pa nos pais. I despues mi a mira Zita kue e batuta i no kana kuné, pero kore kuné. Shonal nos por ta orguyoso pasobra par semper a demostrá di por tin procesonan di transicion di liderazgo ehemplar, trankil manera nos ta mira awe y mi ta contento di por forma parti di e tradicion aki. Pasobra esey ta parti. Un partido serio sincero, manera mi a bisa, di transicion ehemplar, un partido cu ta duna hobennan manera mi oportunidad, i un partido kaminda kada lider na su manera lo bai den historia komo gran sirbidónan di nos pais.